3, 2, 1. Sì, sono partiti i nostri atleti della categoria junior nati nel 2004-2005. Bravissimo, ecco il primo atleta che sta per arrivare, bellissimo applauso perché adesso Di procedere alla partenza della, anche E allora di nuovo un applauso. Che ora riceveranno le medaglie, la medaglia dalle mani.